tikulandirani pautenga wabwino, utenga umotiza gavana mchicheva. So please ingati muli pa Facebook ni chabwino kuti muzivise vanzanu kuti utenga kapena mkate kapena chakudya chabwino chabwera pamalo pato. Zivisani anzanu kuti tipunzire limozi ndiponso tiendere pamozi kusankale kusalira pa utenga wa Mulungu. Para utenga wabwino ulina chapa muntu tifuna tivumburuse mkazi atandauza chani mu Bible. So ndiponso chapa muntu nja kuti chisinsi cha mkazi mu Bible. So uzali wanzanu wali wonse wamene muziva kuti tiendere pamozi pa utenga wa Mulungu. Inu mwamene muli kutitsatira pa mpingo wa Beam of Grace Ministries. So chisinsi cha mzimayi mu Bible. So Mulungu atichitira chifundo kuti atipase mkate wabwino tipunzire kuti tiziwe kuti mkazi amatantauza chani mu Bible. So choyamba nizapempa oniverengera zangu oniverengera mu Chizungu, but nizayesa kuleta mawu mu Chichewa kuti tipunzire ndipo so tiendere pamozi. Nizafuna kuti munipase malemba kuchokera mu buku ya Genesis chapter 2 verse 19 kufika pa 24. Genesis chapter number 2 starting from verse 19. And out of the ground the Lord God formed every beast of the field. Kuchokera kuntaka Mulungu anapanga zonse nyama zamene tili kuona muziko la pansi. And every fowl of the air. Ngankale mbalame. And brought them unto Adam to see what he would call them. Ndiponso anazileta izi nyama kuli Adamu kuti aziche mazina. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. Ndiponso chomwe Adamu anatomora kapena kuchula pali nyama ina iliyonse, icho chintu chinayitanidwa zina lomwelo. And Adam gave names to cattle and the fowl of the air. Ndiponso anapasa mazina kuli zonse, ngakhale ng'ombe. And to every beast of the field. Kuli chili chonse chamene chili chilengedwe cha Mulungu. But for Adam there was not found any helpmeet for him. Ndiponso kuli Adamu sikunapezeka iye omutandiza. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam. Ndiponso Mulungu kapena kalenga wa zonse ana leta tulo kwa Adamu, ndiponso Adamu anagona moendelera. And he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. Ndiponso Adamu alichigonere, Mulungu anasegula pa Adamu pambambo, ndiponso anachosa mbambo ndikupanga muzimayi. And the rib which the Lord God hath taken from man made he a woman, and brought her unto the man. Imbambo Adamu alichigonere, Mulungu anapanga muzimayi, ndiponso uyu muzimayi anabwera naye kuli Adamu. Therefore, verse 23. And Adam said, this is now bone of my bones. Ndiponso Adamu anati ataona muzimayi uyu ndiye mabonzo ya mabonzo yanga, and flesh of my flesh. Ndiponso ndiye tupira tupiranga. She shall be called woman, azachedwa muzimayi, because she was taken out of man. chifukwa chakuti anachoka pa muzibambo. Therefore shall a man leave his father and his mother, Ndiponso muzibambo azasiya tate wake ndi mai wake, and shall cleave unto his wife, ndiponso azabwera kuti bazakale tupiri mozi, and they shall be one flesh. ndi mukazi wake kunkala tupiri mozi. And they were both naked, Ndiponso onse anali maliseche, the man and his wife, mwamuna ndi mukazi wake, and were not ashamed. Ndiponso banalibe nsoni kunkala munjira yotere. Koma nifuna nilankuleko pang'ono pali malemba yomwe tachoka kuverenga. Muzimayi anachoka pa muzibambo. Muzibambo anagonekewa tulo kuti muzimayi achosedwe. Ndiponso kutantauza kuti Mulungu atasiriza kulenga zonse zomwe analenga paziko lapansi.
anaona kuti muzibambo sikoteka kuti akankale iye ali eka, alibe omutandiza. Ndiponso chifukwa cha ichi muzibambo anagonekewa tulo. Ndiponso inali ntchito yake Mulungu kung'amba pali Adamu, ndiponso kuchosa mbambo, atasiriza kuchosa mbambo ndi kuvala msofuti na nyama yake Adamu. Ndiponso anaenda kukakonza muzimayi, muzimayi anabwera naye pamaso pa Adamu. Chondabwisani ichi Adamu eza akalibe kuona muzimayi wina aliyense kuchokera siku lomwe anapangiwa ndi Mulungu. Adamu sana badwe, Adamu anapangiwa ndi Mulungu. So ni muntu umozi wakuti sana rabe ufana wake. Adamu anabadwa ali mkuru, analengedwa ali mkuru kudala. Wakuti so ukamuona so size amena analimu mfunza zote Adamu una zaka zingati akuza ndili na 40 years but muntu anabwera mailo paziko. Okay, so aona muzimayi Adamu, ndiponso Adamu akamba kuti ili ndiye fupa la mafupa yanga, ndiponso ndiye tupi la tupi langa. Adamu anali kuyesayisa kutanthauza chani nanga uyu muzimayi lomba popeza ankala fupa la fupa la Adamu, langa la tupi la Adamu. Uyu muzimayi atanthauza chani? Chamene tiwonamo tikaverenga pali Eva mukazi wa Adamu tiwonamo chani. Ndiponso Mulungu agamba kuti anankala mukazi wake popeza tupi linankala limozi. Ndiponso abantu banali maliseche kunalibe kuva nsoni kuti yayi wana tili maliseche so banali kuziba va maliseche hivi. Koma chondabwisani ichi fupa la fupa langa, ndiponso tupi la tupi langa. Adamu ndiye chani, nanga muzimayi wake ndiye chani. Koma chiphunzitso chathu cha siku ya lero tifuna tipasule, tigabane utenga, tiziwe kuti muzimayi anali kutanthauza chani pomwe anabwera kuti azakhale ndi Adamu. So nizapempha kuti muniverengere Genesis 3:1-6 pang'ono. Genesis chapter number 3, I'll start from verse number 1. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God hath made. And he said unto the woman, Ye hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden. Okay. Malemba yakuti pa zinthu zonse zomwe anapanga Mulungu paziko lapansi, njoka inali yochenjera kuchira zonse. Ndiponso njoka timaziwa kuti ikamba Satana mudyelekezi. Satana analengedwa ndi zida zakuti iye anayamba kuzikweza. Ndiponso chifukwa cha kunkhala na kuziva zina zambiri anali kuona zonse zolengedwa paziko lapansi kunkhala zosachenjera ngati Satana. So njoka inali yochenjera, ndiponso inafika kuli mukazi wa Adamu. Njoka ifika kuli mkazi wa Adamu. Pamene inafika kuli mkazi wa Adamu, njoka inakamba kuti chani? Uyu ndiye Satani. And he said unto the woman, He hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden. Njoka ifika kuli Adamu, uziwa muntu akafuna kuti umuze secret amene uli nayo. Njoka si inafike che kuli Eva, ndiponso yayamba kulankhula kuti niziva akamba kuti uyu mtengo uli pakati pa msati. Njoka inalibe idea ukamvera malemba. Malemba yakamba kuti njoka inafika, ndiponso inauza mkazi wa Adamu kuti Mulungu akamba kuti mitengo zonse zili muno musachite bwanji, musadi. Njoka inali kuchita find out kuti niziva pali chinsinsi chakambika pali awa bantu na Mulungu. Okay, so niziva Mulungu akamba kuti musadye zonse zili muno. Ndiponso chifukwa cha ichi Eva anayamba kulankhula mawu akamba kuti iyayi akamba kuti mitengo zonse izi tingadye, but kuli mtengo chabe umozi wamene akamba kuti sitifunika kodi. So njoka sembe inabwera na mawu yokamba kuti akamba kuti uyu mtengo uli pakati apa musadi. Sembe sichisizi siwana chiulule kuli Satani. But Satani chifukwa chakuti amafunafuna kunkana na full information, ndipo pamene akuonesa kuchita attack mundu. Ndipo pamene uona akamba chakuti mwalesedwa kudya zonse izi.
Then iwe weka uchoka so padre wambo kamba kuti ayi sana terese kudya zonse. Akamba japo tivifose tingadi but each. So Satan izofuna kuziva mutengo weni wamene Mulungu alesa kuti basadye ni mutengo uti. Ndiponso Eva chifukwa chakuti sana zive kuchenjera kwa Satani. Anakonesa kuurulira Satani kuti mtengo wamene talesedwa ni uyu ya. So question yanga imafika ni yakuti why Satana sana afunse Adam aenda kuli mukazi instead aende kuli mwamuna aenda kuli mukazi ukamufunsa kuti abawa mtengo wamene mwalesedwa kuti aenda kuli mukazi. Satana amaziva kuti chintu chamene chili chopepuka kuchita attack ni muzimayi. Why muzimayi no pepuka kuchita attack? Muzimayi kuli chamene amatantauza mu malemba ya Mulungu. Ndiponso tizafika pa point yamene tizaona kuti muzimayi atantauza chani. Satana sana kwanisa kukafunsa Adam. Taona ni kuti Adam ndiye anagonekewa tulo na Mulungu kuti achosewe mbabo ndiponso kulengewe mkazi. So tulo twamene Adamu anagonekewa ukavereka malemba ku New Testament uzapeza kuti sikukonzedwa mukazi ingati kulibe wamene afunika kufa kuti mukazi akonzedwe. Kutanthauza kuti tulo twamene anagonekewa Adamu. Taona ni Yesu Kristu akufa masiku ya 3 auka. Pamene akufa Yesu Kristu mukazi akazikisidwa paziko la pansi kuti aime. That's why uona kuti Adamu aborokamba kuti ili ndiye fupa la mafupa yanga, ili ndiye tupi la tupi langa. Kutanthauza kuti aba bantu banakala mukazi ndi mwamuna wake. But question yamene nafunsa ni yakuti why injoka, why Satana sapita kukafunsa Adam? Adam sanga mufunse Satana because aziwa kuti siniza kwanisa kugonjesa nikaenda kukafunsa Adam. Adam ndiye anali kupasa mazina ya zintu zonse. Ndiponso amaziwa kuti ichi na ichi zinayimirira mu njira yote. So muntu analibe idea na value ya vintu vomwe Mulungu anapanga paziko la pansi. Anali mukazi womwe anachosedwa kuti ankale otandizira Adam. So reason why sana ende kukafunsa Adam ipezeka pali Luka chapter 4 verse 1 to 13. Muzani berengera pang'ono chamange bichana. Luke 4, start from verse number 1. And Jesus, being full of the Holy Spirit, Ndiponso Yesu anali ozara ndi Mzimu Woyera, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Ndiponso anachoka ku ubatizo kumanzi kuliva Jordan, ndiponso anaenda mu chipululu komwe anali kupembera. Being 40 days tempted of the devil. Anakala masiku 40 ali kuyesedwa ndi njoka yomwe ndi Satana mudirekezi. And in those days he did eat nothing. Ndiponso ayo masiku sana ndiye china chilichonse. And when they ended, he afterward hungered. Ndiponso atasiriza mapepero yomwe anali nawo ozeresa kudya kusala kudya anamva njala. And the devil said unto him, Ndiponso iyi njoka inafika kuli iye na kuti, If thou be the Son of God, command this stone that it will made to be bread. Satana amaziwa kuti uyu muntu amvera njala. So nikamuuza kuti yayi kwera mu mwamba ugwe. Sisi zasebenza. Ingati muntu amvera njala chamene afuna uja muntu afuna chokudya. So iwe ulina mphamvu zo sandula mwala kuti unkale chokudya udye taona uli kumva njala. Ndiponso Mulungu Yesu Kristu anayankha kuti bwanji. And Jesus answered him saying, It is written that man shall not live by bread alone. Nicholembedwa mu malemba kuti muntu samapeza chipulumuso pali chokudya kapena mukate woka ayi, but by every word of God. Koma muli zonse zomwe zituluka pakamwa pa Mulungu ndiye zomwe zimapasa moyo ku bantu. Pitirizani. And the devil taking him up into an high mountain, showed unto him all the kingdoms of the world in a moment. Ndiponso anamunyamula na kumpereka pamwamba papiri kumuonesa ubwino wa ziko la pansi. And the devil said unto him,
Ndiponso Satana anapitiriza kumuyesa anati, all this power I'll give thee, and the glory of them, for that I delivered unto me. For that is delivered unto me, and to whosoever I will I give it. Ndiponso zonse kuwama kwamene uwona kuwala kwamene uwona pazikora pansi chuma chonse chamene uwona pazikora pansi chapasidwa kwa ine. Ndiponso aliyense omwe achita ine zomwe ndili kufuna ndimupasa chuma chomwe ichi na ulemerero wonse uli pazikora pansi. Ndiponso Mulungu anati bwanji, if thou therefore wilt worship me, all shall be thine. Ingati chewa lipembeza ni Satana ichi. Kumbukirani kwamene tachokera uko. China facinga mukazi first. Okay. Chasiriza kuononga mukazi ndiponso chibwera kuli mwamuna apa chazipompa manje na diringa mukazi apa lekache diringe mwamuna manje. Ndiponso mwamuna zikumana akamba kuti ukaligwatira kunipembeza nikupasa chuma chapa zikora pansi. Ndiponso anati bwanji mwamuna. And Jesus answered and said unto him, get thee behind me, Satan. For it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Nicholembedwa mu malemba. Yesu Kristo anati, pita kuvuli kwanga iwe Satana mujerekezi. Suzu wakuti nicholembedwa mu malemba kuti upembeze ubadile Mulungu wako iye eka. Pitirizani. Verse number 8. And Jesus answered and said unto him, get thee behind me, Satan. For it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Yesu Kristo pomwe aliku sirizisa ntchito yake kapena kugwira ntchito yake kuyimirira ndi mudani Satana. Yesu Kristo sakamba kuzimika iye eka atirozera atisontera ise ku malemba. Akamba kuti malemba yakuti, malemba yakuti, malemba yakuti. Kutanthauza kuti ise pamene tiri kulalikira utenga wa Mulungu ingati siti kuti malemba yakuti, malemba yakuti tasowa. So zonse zomwe tiri kulalikira pazikora pansi pano tifunika kulangiza abantu kuti malemba yakuti. Yesu Kristo sana gonja kuli Satana. Koma mzimai ku Old Testament mkazi wake Adamu anagonja kuli Satana. Ndiponso anavumburusa chisinsi chomwe sana ali kufunika kuti achivumburuse. Okay. So chifukwa cha ichi lero tifuna kuti tipunzire ndiponso tiende bwino bwino pang'ono pang'ono and tione kuti mukazi chilingo cha mukazi chamene chinalengeza kuti chikale chopepuka kugonjesedwa ndiponso anali kutipwisa chani isi siku ya lero pano pamene tili. So nifuna munipase second verse hiyo. Nipase ni Genesis 19 verse 26. Genesis 19 verse 26. But his wife looked back from behind him, and she became a pillar of salt. Okay. Uyu ni muzimai si muzibambo futi. Muzibambo anakwanisa, uyu anali mkazi wa Lot, anakwanisa kuchoka mu Sodoma and Gomora. Ndiponso bafika chabe kunja mkazi wa Lot analangana kuvuli, ndiponso anasanduka kunkala churu cha soti. Nikalibe kuyamba kuvumburusa chisisi chili pali muzimai uyu. Nifuna tiwone kuti muzimai womwe ali kulankulidwa muri Genesis umu. Uyu muzimai sana bwera chabe. Iyi inali plani ya Mulungu kukazikisa zomwe anali kufuna, because kulibe muntu amankala na mbewu palibe munda. Muzimai unali munda wakuti ise tikashanga mbewu ndiponso tikwanisa kunkala na zipaso zochokera kumunda. So muzimai ni chisinsi chomwe tayamba kuziva na kupunzira kuti ni munda omwe ise tinapasidwa kuti tishange mbewu, ndiponso izi mbewu zifunika kubadwa kuchokera kumunda. Izi mbewu si za muntu wina aliyense, izi mbewu zinkala zake iye omwe ali kushanga mbewu. Kutanthauza kuti Adamu
konkara na munda uyu, konkara na mzimai uyu, anali kufunika kubereka zipaso zinkara za mwine wake. But chisensi chiri hapa ni ichi, kambiri tima kwenda kuberenga Bible, ndiponso tima pita muukwati. Bible tambira muri Genesis kamba kuti chifukwa cha ichi mwamuna asiya tate wake ndi mai wake, kuzapita kuti wakale thupi limodzi ndi mkazi wake. Okay, lero tiri kukwatirana pa dziko lapansi, ndiponso tiyuzinga malemba yomwe aya kutanthauza kuti mwamuna afunika kusiya watate wake ndi mai wake, kuzapita kuzapanga thupi limodzi ndi mkazi wake. Kodi malemba yali kulangula pali zomwe ise tiri kuchita pa dziko lapansi? Olo kapena yali kulangula zina zomwe zinalembesa kuti malemba yalembedwe pa dziko lapansi? Kambiri mukazi ndiye amasiya makolo wake, ndiponso amasiya watate wake ndi mai wake, kukapita kukakwatiriwa kukankara komwe anakwatiriwa ndi mwamuna wake. Mwamuna sangasiye makolo kambiri pali zino nthawe. Chifukwa cha ichi chakuti mwamuna sasiya makolo koma mkazi akakwatiriwa abwera mu banja ya umuna, aya malemba siyakamba pali ife. Malemba yakamba kuti chifukwa cha ichi, lekani bwezeko pang'ono, Adamu aona mkazi akamba kuti fupa na mafupa yanga, thupi na thupi langa. Okay, fine. Chifukwa cha ichi mwamuna asiya makolo wake kukapita, kutanthauza kuti mwamuna ndiye ali kulondola mkazi, amukonka mkazi komwe alili, ndiponso noka yanjana naye ndikupanga thupi limodzi nawo cha mkazi. Kodi ndiye zomwe tiri kuchita pa dziko lapansi? Tisiya makolo watu ndiponso tilondola mkazi, kukayanjana na mkazi ndiponso ndikupanga thupi naye limodzi? Iya. Kutanthauza kuti ingati ukwatira uyuzinga vesi iyi isankale testimony yako kuti iyayi nene nakwatira, taonani vonse nilinavo, because chinali ndisati nikwatire, ninakwatira mu njira yabwino, ninaverenga malemba chamene yali kulangula. Malemba siyakamba ukwati watu ise pa dziko lapansi. Malemba yakamba ukwati omwe Yesu Kristu anali kuzakwatira kachisi yake, popeza ndiye mwamuna wa kachisi yake. Wena wangadabo kuti Yesu Kristu naye anakwatira kanzi, tizafika pa malemba yomwe yaza kuonesa kuti Yesu Kristu anachita bwanji, anakwatira. Amen. So apa akamba kuti Satana atasiriza kumuyesa Yesu, amuyesa Yesu atuza kuti musamuyanke Satana. Ndiye uona mukazi wa Adamu anapanga mistake ikulu. Satana afika, instead amulangize kuti aya questions yamene wabwera nayo ine sininga yayake yakuti akuresa ali kudya mitengo zili muno funsa wa mudala. I think wa mudala bazi babuno because na mazina ya mitengo izi balina. So Eva apita pasogolo kukayanka ma questions yamene afunika kuyanga. Sembe ana lozera Satana kuti funsa mudala. Sembe anapeza answers ya bwino. But chifukwa chakuti amaziwa kuti baliko bena wakuti bamabwera, so kulibe vamene aziba pankani ya ulaliki kapena utumiki wa Yesu Kristu. Chifukwa chakuti anamva amatenga utenga wamene amva na kuupanga iye kunkara wake. Okay, then afunso wache vamene mukabativiziwa tichita so. But ima kwa na time yakuti baza kufunsa ma questions, then uzafika pa point yakuti sumvesesesa, ndiye pamene uzabwera ukalire ziba pamene uzibe kuti sindiwe chiyambi chotumidwa kuti ulalikire utenga wa Mulungu. Lozera muntu kuli mudala kuli mayanko yonse yamene isetinga yasakire siku yale. So sembe wimzimai ana onesa njoka ikuti makweshenzi ya mabwera na mudala se ya itachepa tinango vipeza hivi vindu koma mudala aza kuyangana. Anaziwa kuti uyu nikamufunsa mudala hapa yangu amene za yankana question answer amene nizapeza kuli mudala si amene.
ndiye ija amene anaindopeza kuja atasiriza romba kupempera aenda amuza chipanga chokudya udye amuza kuti malemba yakuti munthu sapulumuka nava kudya chabe koma nazamene zituka pakamwa pa Mulungu. Okay, nisakupasa ulemerero wonse umene ufuna kuti unipembeze chabe unigwadire mudala akamba kuti malemba yakuti upembeze Mulungu chabe iwo nisamugonjesa bwanji uyu munthu. So chisatana chinali kuziwa kuchokera pachiyambi kuti mudala sunga mugonjese. Okay, chamene ungagonjese chabe niya wakali mtegwani wakali be kulimba. That's why umapeza kuti kubwera chabe na maswiti so akululira chisinsi chose basi bayaba kukulondola. Why? Chifukwa cha maswiti amene wabwera nayo. That's why chibwera kuli muzimani kama yote mwalesedwa kudya mitengo zonse zilimo. Iya isinalesedwa zonse zitizadya choserako cha mbewu eli chisatana chaziwa to kwa sira tizadirikana because ene magazi wachape weakness ya dia amene ayusi ingatuma gona mu nyumba so ikansimbi kudo ugona mu nyumba so ikansimbi kudo akutandalira so time ya kuti mfuna ugona chinga imiresha pa kansimbi imaveka karaka angara chapezi mpaka 24 hours ndamero chakona cha imirira pa mafurawas hapa kuli zi sikumveka karaka asa ikansimbi hapa bantu then maero chizabwera uma kusense nopolo kambati napita pala ne baba 19 hours isimbi zalira kudo na kundiye be mumachiti umbera chata vasimbi ni vabafana stima ikansimbi kudo isi tima gona so cha then chisatana chaika na date system so pa wasiya apa pa nyumba nibwera chabe no chita soro isegu kandiponso tinge ndiye system yamene satana amasebenzesa pomwe ali kuchita attack. But ngani ilipo ni ya muzimai ankara wiki kuti satana apita pena paliponse ndiponso ampanga kunkhala bola uyu mzimai atipunsa chani ise ndiponso najumbira ku muzimai wina uyo ali mkazi wa Loti. Vangelo wabwera wakamba kuti Sodoma ndi Gomora iwonongeka. Loti na mkazi wako na wana wako tuka. Ndiponso waturuka kufika panja pa gate mkazi wa Loti arangana kumbuyo. Arangani kumbuyo ndiponso asanduka kunkhala chulo chaso. Question ni yakuti why sana arangane kumbuyo akali mkati? Why sana sanduka kunkhala chulo chasoti ali mkati? Anaboronkala chulo chasoti atachoka mkati panja pa gate. Ni muzimani. Okay. So nizafuna kuti tiende titandizane pang'ono tione kuti muzimai atipunsa chani. Chucha ninamvera opunzisa ena ambiri. Ndina muntu umoza amakonda kumvera bena pamene bali kupunzisa. Churu cha soti musankale ngati mkazi wa Loti anasanduka kukala churu cha soti osalangana kumbuye ngati uyenda warangana kumachimo kwako nishi watioka wago gonjera wangala churu cha soti munga mkazi wa Loti. Mkazi wa Loti sitimumvezesese. Mkazi wa Loti ali na chipunziso china chomwe ali kupunzisa kuli ise tinali kubwera kuzabadwa siku ya lero. Mkazi wa Loti tupironse linasanduka kukala churu cha soti. Noti kuti ipati imozi ya sanduka yankala churu cha soti then ukusaidi kwinango iya idena ayo maafa soti hapa anango sanduka kukala churu cha soti. Kwa hiyo ndiye kuti kusanduka kukala churu cha soti ni kufa. Bible ikamba kuti anasanduka kukala churu cha soti. Tisakire tione kuti soti inali imfa orokapera inali kuti punzisa chani. Kodi tipitirize kulalikira utenga ku bantu wakuti msankale ngati uyu mkazi wa Loti wakuti after kumvera utenga wakuti chokani tifuna kuononga Sodoma ndi Gomora afika panja arangana kumbuyo ni wamene nikamba kuzifunsa ma questions yaso ni masegulisa verse muri Luka 24 verse 27-28 futa Job ataenda ku 44 and 45 yamene ikamba kuti izi ndiye zijankani zomwe ndakuuzani ndikalili ini. Kutandauza kuti Yesu anasiya ambao yomwe anauza ma disciples akalibe kufa. Pamene anafa auka abwera kuli bebe. Bakumana naye ku Galilaya abauza kuti zija zonse zomwe ndakuuzani nikali naimwe zolembedwa mu chilamulo cha Mose, zolembedwa mu baneneri,
ndizolembedwa mu masalimo zakwaniritsidwa. Zija zonse zinali kulankhula pali ine. Ndiponso sana masiyeso chabe tikaverenga manji 45 kama anamasegula nzeru kuti vachivesese malemba yanali yolembedwa. Tikaenda muri John chapter 5 verse 39 ituza chimozimozi kuti siniza kuimbani ine mulandu alipo iyo omwe akuimbani mulandu kuimukata ndiye Moses. Popeza Moses anali kulemba za ine kutanthauza kuti zonse zomwe zinalembedwa mu chibuku cha chilamulo mu buku ya Mose zinali kulembedwa pali Yesu Kristo. Zonse zinalembedwa mu aneneri zinali kutiratira ise kuli Yesu Kristo. Zonse zinalembedwa mu buku ya masalimo muri David zinali kutanthauza Yesu Kristo. Okay, then tione chulu cha soti. Mkazi wa Loti asanduka chulu cha soti. Ndiponso aya malemba yapezeka mu Genesis 19:26. Then analemba buku ya Genesis ni Moses. Ndiponso Yesu akamba kuti zonse zomwe analemba Mose anali kulankhula pali ine. Okay, tisatenge mkazi wa Loti kunkala chimo kapena kunkala figa yochita represent kwa kuti musakale munga uyu, musakale munga mkazi wa Loti. Ngati sumvesa mkazi wa Loti tanthauzo amene ali nayo, ngati sumvesa mkazi ali mu Bible tanthauzo amene ali nayo, kazikika kuti uphunzisike ndiponso uzive kuti tanthauzo ni ya bwanji. So leka tione pang'ono kuti ichi chulu cha soti chinali kutanthauza chani kwa ife. Leviticus 2 verse 13. Verse number 13 of Leviticus 2. And every oblation of thy meat offering, salt thou season with... Sorry, I'll read again. And every oblation of thy meat offering shalt thou season with salt. Neither shalt thou suffer the salt of the covenant of thy God to be lacking from thy meat offering. With all thine offerings thou shalt offer salt. Zonse zomwe uli kupereka zokupa za nyama zako zomene kupereka kuli Mulungu ufunika kuti uikeko mchere. Manje ingati tiralikira mkazi wa Loti kunkala chimo sankale ngati mkazi wa Loti anachimwa yasiwaya anasanduka chulu cha soti na manyimbo yalipo. Bantu wakompoza manyimbo so muimba anachimwa analanga na kumbuyo anakumbuka vomwe wadali kuchita Sodoma and Gomora. But itaona ni muchilamulo romba mulamuro ikamba kuti pali zopereka zina zili zonse musaleke inu kuyikapo mchere, because pangano la Mulungu ili lomwe silikuta lomwe lili kubwera silifunika kunkala lilibe mchere, lifunika kunkala na mchere. Why ili pangano lifunika kunkala na mchere? Sote yamba kusebenza mu chilamulo chomwe Mulungu iye aika. Ni pasa ni Numbers 18 verse 19. Verse 19 of Numbers 18. All the heave offering of the holy things which the children of Israel offer unto the Lord have I given thee and thy sons and thy daughters with thee by a statute forever. It is a covenant of salt forever before the Lord unto thee and to thy seed with thee. By a statute forever. It is a covenant of salt. Pangano la Mulungu lomwe likala kwa muyayaya lomwe silikuta. Kodini pangano la Mose? Ayi. Pangano la Mulungu lomwe likala kwa muyayaya ni pangano lomwe Yesu Kristu anabwera kudzakazikisa paziko lapa. Kutanthauza kuti pangano la Mose linali kusira. But mpangano la Mose munali zobisika. Mpangano la Mose munali kuoneka munali kuoneka pangano lomwe linali kubwera kusogolo lomwe silikuta. Koma bantu siwana kwanisa kuona pangano la mene silikuta mu pangano la Mose.
But taonani apa malemba yakamba kuti kuli zonse ngakale Efa omwe bana ba Israeli banali kupereka kungala chopereka chawo kwa Mulungu akamba kuti siwana ibalire kuti ayikemo mchere. Why isafunika kuibalira kuikamo mchere? Because pangano lomwe linkala pamuyayaya lili na mchere. Ndiye mchere omwe, because mchere oyo tikauchosa pa pangano lomwe linali kunkala pamuyayaya silinkala pangano la muyayaya. Because pangano la Mose linali be mchere. Amen. So that's why bana ba Israeli bawuziwa kuti pali zonse zomwe mpereka musayibalire kuika mu mchere, because kulingana na pangano la muyayaya lifunika kunkala na mchere. So mukachosa po mchere mwamba kusipangira pangano lanu inunoka lomwe siriri lamene lichokera kwa Mulungu. So tizaziba kodi mkazi wa Loti anasokoneza nkala chulu cha soti ni mafuniro yake koroka pena Mulungu adali kutuonesa ise kuti pangano lake unombala kwanilisika hapa after chiwonongeko chichitika oku pangano lapangidwa. Nipaseni 2 Kings 2:20-21. 2 Kings 2 verse 20-21. And he said, bring me a new cruse, and put salt therein. And they brought it unto him. And he went forth into the spring of the waters, and cast the salt in there, and said, thus said the Lord, I have healed these waters, there shall not be from thence any more death of barren land. Uyu ni Elisha ka abwera Roma ayamaza nali kuti bakamwa so bantu bakufa yenzo baba kuna libembeo zilizonse zinali kumera kani metri nayo hapa ni ya mzimai wa Bible. Tikakamba mzimai wa Bible ni mkazi wa mera apeze kama Bible kuti tiziba atipunza cyane. Roma hapa tipasula mkazi wa Lot. So that's why muona tikakamba pali salt tikamba pali mkazi wa Lot, because mkazi wa Lot ndiye anasanduka chulu cha salt. So Elisha naye apitiriza chape na utenga omwe uyu. Tachoka kuli Leviticus, tachoka kuli Genesis, tafika Roma muri 2 Kings. Elisha vantu wanali kufa bakamwa manzi bakufa, vishango vikashangiwa viuma. Elisha afika akuti atenga manzi ndiponso atenga na salt. Salt amene anasebeza anaenda kukaika mu mana. Ndiponso asiriza chabe kuika mu mana akamba kuti Mulungu akamba kuti kuchokera sopano aya manzi yankala manzi ya bwino. Aya manzi muzamwa ndiponso kulibe wina aliyense azafa. Aya manzi aya mbeu zizamera ndiponso zizabala zipaso. Last time anali kupunzisa msogoleri Apostle Wisdom kamba kuti Mose afika pachumana ndiponso atenga ndodo amenya manzi kupatuka. Manzi tinapunzira chatataoza chake. Manzi ni maremba ya Mulungu. Okay. Kutatauza kuti ngati ulibe ndodo ulibe mzimu woyera sunga kwalese kuzizirika manzi aya. Bantu wale kuchita bakamwa manzi bakufa, bakamwa manzi bakufa. Kufikira Elisha otumidwa na Mulungu atafika ndipo somuzo tikaporo wa Mulungu aya manzi yatisiriza abana, aya manzi yasiriza mbeu zambiri zose zinayo. Elisha kama utini pase ni soti. Elisha tenga soti apita kumana kukaika soti mu manzi. Manzi yose yanasanduka mukara ya bwino. Ndipo so antu banayamba kumwa. Elisha sana pererapo anakamba kuti kuchokera lero aya manzi siyapasa imfa. Manzi ni mawe ya Mulungu. Mawe ya Mulungu ingati sona yatumidwe kulalikira imfa. Elisha kama kuti aya manzi siyazapasa imfa. Kutanthauza kuti pa first ponso ngati palipo otumidwa na Mulungu kuti akuvumurusire chisisi chili pa mawe ya Mulungu. Ulalikira bili vonse so. Biscuit machani kai ni mawe ya Mulungu. Aziroma zochosa. But taona kuti vanali kumwa manzi. Wantu nizona bamvera mawe. But mawe amene bamvera ni poison ku matopi yao. Elisha afunika pakati pa wantu wotere kuti afike na mchere. Ujali mkazi wa Loti
abwera ayike mu manzi ndiponso manzi yankale yopasa moyo. Kutanthauza kuti ingati pano pamene tili sitivumbusa chisinsi cha mkazi wa Loti, muzapitirizabe kuimba nyimbo zotukwana Mulungu, kuimba nyimbo zonyozera Mulungu. Why? Because simumvesesesa kuti mkazi wa Loti ponkala chulu cha soti akazikisa chipangano chinali kubwera na Yesu Kristu kuti chizafikirizidwe. Anali kutuonesa ise kapena kulozera abantu kuti taonani suchi muorengesa kuti ankale chulu cha soti yayi. Soti sevenza because soti ndiye ileta mtendere. Soti sevenza because soti ndiye katsikisa pangano langa. Soti sevenza because soti pali be soti simungape nyama mwali. Jobu akamba kuti iyi nyama ili tasteless, ili be soti. Ngankale bayifurahi nga bwanji so yaoneka red soup vonse. But ingati swana ikemo mchere ba. Ukaje so. Ingati mkazi ni shinifaya. So, jewe wana kutunsa kupika hivi. Nyama kuwama batini. Bati dia umbele bili mukani. Yankara mungani adiveti. Adiveti kulibe choi papa adiveti. Adiveti chili chonse ni chabu hivi. Fuaka ya meneja so. Tobako isi hafu. But abe mamuntu alipa adiveti so. Akakulangaliza meno so white ba. Yaoneka clean. Bema panja pano uone moza. Ngara mungani musasa wako tebapikira mu kitchen ba. Jebe uziwa kuti adiveti bamakonza, adiveti bamakonza. Bachusa void bakuyikira chile bagwino vikaveka. Job agamba kuti this meat is tasteless. Mulibe salt you. Kutanthauza kuti mufunika salt kuti nyama iwa. Tichokera ukukumbuyo okukulimele Genesis ne Leviticus. Akaboti nyama zonse zamene mumpa kupereka kwa Mulungu. Musayiwalire kuika chani muchere. Muchere ufunika. Nyama. Salt. Tapika ndiyo pano so. Muzayiona chabe kuti ni salt. Ni amene. Ikani moni mundiyo. Pu mwaika mundiyo. Mukaika mundiyo salt. Yangena mundiyo mundiyo. Wakakuuza ati aba batichosereni koni soti mundiyo. Sunga ito siwoneka. Uona chabe supu. Iwoneka bwino na nyama iwoneka bwino. Bali kuti uzive kuti soti ilimu. Ufunika wake. Ukadya so. Uuza na muzakota baba ilimo. Soti ilimo. Waiona ati ya isina iwona. Tobera bombe. Naye baza tobera muje. Umbela kuzata ilimo. Siwoneka. Imankara chintu chomwe chimarengesa choipa kuti chiwani. Niye saisa kurankura chai. Padale kufunika muntu kuti abwere. Tinari nyama chabeziri beso. Bata ni manjira. Ali nsanga chai bora hivi lipenchito. Bati kunari kufunika muntu obwera kuzati konza ise. Akati konza ise akangena mwa iveso. Status ichinjawa. Nyama ngakare wamebwanjiri besoti sinyama. Muntu ngakare avale suta endera mundeke ngata sazi wa Yesu Kristo. Simu. That's why Jobu alina chiringo chokamba kuti munyama mulibe mchere. Ikani moni mchere kuti nyama iwali. Aba bantu ni osowa walibe Yesu. Wafuna Yesu kuti bakale bantu. Because ngatulibe Yesu sindiwe muntu. Ndio chitunzi chabe cha muntu chimvwiri mbwizo. Ine ni na Yesu. Wewe ulibe Yesu. Tienda so. Wamene bakwalisa kuonesewa pa mzimu so. Watu wasota. Wewe wanienda naye pano nuo kufa kudana. Why? Ali Yesu wamene sazi wa Mungu nuo kufa. Ali Yesu wamene azi wa Mungu si wo kufa. That's why kuli nyama ili be soti amene si iwamu. Na nyama ili na soti amene iwamu. Uyu ni mkazi wa Loti huyu. Churu cha soti. Chatifikiza ukukumanzi elisha kwa mene aika mchere mumanzi. Ndipo nso manzi yayamba kupasa umoyo.
kupereka mzimu woyera kuti ukumenyere mkondo ukutandize so kutenga malemba ayayikapa ndipo sakuza to mchere mkazi waro tosaiba msankale ngati mkazi waro no tifuna kunkala na Yesu Kristu pomwe ali kutipunza iye malemba umamba wa mutima mwako kuti nilikupunzira siku ya leo nilikupunzira chipulumuso tieni muniperekezeko titaye mchere nanga Yesu we tatoka ku Old Testament kwina banza tutaona kuti si ana muimbe mkazi wa Loti kuti anazanduka kukala chidu cha soti nanga semu chechi ya nyowani yomwe iutirozera ise kuti ikaremo Mateo 5 verse 13 ikuti bwanji verse 13 of Matthew 5 Ye are the salt of the earth. Inu ndinu mchere wa ziko la pansi. But if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? There pali statement ya Bure chinja. Ati ndinu mchere wa paziko la pansi. Then ukambira chizungu pamene chayamba kuika hii ya chinja. Anyway, still kudanka wana kuchinja kwa statement ya hii pali salt. Because salt sunga kambe kuti. Salt ungaita ni hii. Salt sungaita ni hii. Achinja akala muntu yuro. That's why wambira statement ya kamba kuti. Ndinu mchere wa paziko la pansi. But mchere uyu ukasowa mchere mwa iyo ureka kunkala mchere. Kutandauza kuti ubwerera kunkala nyama ija yamene Jobu akamba kuti siwa masimbe kabwino because ilibe mchere. So inu ndinu ukabereka Mateo uyu kuchokera ku verse 1 ndiye kuja pamene alalikira akamba kuti bali na mwai wovutika because ufumu wa kumwamba uzangala wao. Bali na mwai pamene balira lero because bazapushikiwa. Muri anali kubwera apunsa mawu aya kubantu ndipo sanafika pa point yo kama kuti ndinu mchere wa paziko la pansi. But ziwani kuti mchere ukasowa mpamvu sumkara mchere chiribwino kuutenga kukautaya parodi kuti vantu vautia kedi yake kutandauza kuti muntu alibe mchere ali pa level yakuti aligone che parodi aliyense apita aponda kuchambisa because mkati mwa iye muntu alibe mchere ni muntu amene saziva Mulungu. Nipaseni Mark 9:49 and 50. Verse 49 Mark 9. For everyone shall be salted with fire. For everyone shall be salted with fire. And every sacrifice shall be salted with salt. Abamaji mdana uchoka kuliko mene ichokera salt waimbera sibwera changa. Pabwera zamuliro romba. Fire uli mzimu woyera. Kutandauza kuti soti suka chibe prubutu veno uli nayo. Kuliko mene ichokera salt. Hii soti kuliko mene ichokera. Nene wana mene bichitika maji. Soti ibwera kuchoka kwa mene ichokera. Ibora fika paliwe so. Pa! Ikafika paliwe. Romba zonse za mene uyamba kuchita hivi. Zayamba kuchoka pa mene ulili hapa. Chifukwa cha mpamvu yafika mwa iwe. Zonse za mene uyamba kupereka. Zonse za mene uyamba kupunzisa. Zonse za mene uyamba kuchita. Zinkara zo zedwa. Ndi mpamvu yomwe yafika kuchokera uko. That's why ikamba kuti vake iye azankara oikidwa mchere ndi mzimu woyera. Ndiponso chifukwa chakuti mwapasidwa mpamvu ya mzimu woyera ndiye paja muzakonza muzakwanisa kuyimirira na kulalikira utenga wa Mulungu muchowona. Mwasiriza Mark verse 50. Salt is good. Mchere ni wabwino. Jobu akamba kuti mulibe mchere nyama siwa. Ikani mwani mchere ni wabwino kuti nyama iwadi. Lena hapa Yesu apitiriza kuti akamba kuti mchere ni wabwino. But if the salt have lost his saltness, wherewith will ye season it? Have salt in yourselves. Sorry, I'll read the last part. Have salt in yourselves, and have peace one with another.
baba akamba kuti mchere ni wabwino because mukasowa mchere pakati pa inu kumankhala kovutisa kwambiri kuti mubweze soti kuti nkale soti ngati yasowa mphamvu. But nikuwuzani chinthu chimodzi, akamba kuti mkhalani na mchere pakati panu. Uyu Yesu Kristu yumvezesa bwinobwino pamenaka akamba kuti pakati panu pankhale na mchere, ndiponso pakakhala mchere pazapezeka chani, pazapezeka mtendere. Bwezani pano kuberenga verse bwinobwino. Salt is good. But if the salt have lost his saltness, wherewith will we season it? Have salt in yourselves, Karani na mchere matupi yanu pakati panu, and have peace one with another. Ndiponso mkhale ndi mtendere pakati painu. Kutanthauza kuti pamene mchere ulipo pali mtendere. So ndiye mawu yomwe ali kulankhula muri John 13 verse 34 and 35. Verse 34. A new commandment I give unto you, Ndikupasani chilamulo chatsopano, that you also, I'll read again. That you love one another, kuti mukondane pakati panu as I have loved you, mwamene ine nakukonderani, that ye also love one another. ndiponso mukondane pakati panu. By this shall all men know that ye are my disciples. Chifukwa cha ichi pali chikondi chechichokera pakati pa anthu obadwa tsopano, pali chikondi chamene chichokera pa anthu vamene vakumva za Mulungu, pali chikondi chamene chimatuluka pali anthu osankhidwa ndi Mulungu. That's why akamba kuti izi mukazichita ndiponso aliyense azaziwa kuti inu ndinu vana vanga. That's why akamba kuti mchere ni wabwino, koma mchere unkali pakati pa inu, ndiponso mchere unkali pakati pa inu pakala mtendere. Then kuli John akamba kuti mukondane momwe ndakukonderani, mukondane wina ndi mnzake. Chifukwa cha ichi anthu azaziwa kuti ndinu ophunzira anga. Anthu safunika kutiziva ise mu mazina ena, anthu afunika kutiziva ise chifukwa cha mtanda wa Yesu Kristu iyo omwe tili kulalikira. Tiyeni tione mzimayi, nkani yathu ili pali mzimayi wa m'Baibulo. Chalengeza tifika kuli mchere uko, bora fika ku New Testament, ninkani yakuti Loti. So tinali kufuna kuti tichite clear apa kuti Loti sada kachimwa kuti ankale chulu cha soti. Loti sana sanke, mkazi wa Loti sana sanke kunkala chulu cha soti. Mkazi wa Loti atuonesa ise pangano lomwe linali kubwera na Yesu Kristu. That's why Yesu Kristu auza ma disciples bake kuti inu ndinu mchere wa paziko la pansi. Pakati panu pankale mchere, pankala mchere pankala pangano, pankala mtendere. Kutanthauza kuti ngati kompoza nyimbo uimba, uladikira utenga uuze abantu kuti musankale ngati mkazi wa Loti, unyozera Mulungu. Ndiponso iwe ngati unyozera Mulungu, wamene iwe kufika kuti unkazikika uphunzire mawu ya Mulungu, ndiponso badwe tsopano Mulungu muzive. Nipasani Judges 16:4-8. And it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Shorek, whose name was Delilah. Mukazi ali mu Bible. Mukazi ali mu Bible. Delilah ni mukazi ali mu Bible. Then Bible ikamba kuti ndiponso it came to pass, tinakwaniritsidwa kuti anabwera aona mukazi kudera la Maphilistines. Vana va Israeli vanagwiriwa chibalo na Maphilistines. Ndiponso Mulungu awamverera chifundo na kuwatumira muntu wakuti awachose mu ukapolo. Uyu muntu ndiye Samson. Iverengereni. I'll start from verse number 4 again. And it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Shorek, whose name was Delilah. And the lords of the Philistines came up unto her, and said unto her, Entice him, and see wherein his great strength lieth, and by what means we may prevail against him.
that we may bind him to afflict him, and will give thee every one of us 1,100 pieces of silver. And Delilah said to Samson, Tell me, I pray thee, wherein thy great strength lieth, and wherewith thou mightest be bound to afflict thee. And Samson said unto her, If they bind me with 7 green wheats that were never dried, then shall I be weak and be as another man. Then the lords of the Philistines brought up to her 7 green wheats, which had not been dried, and she bound him with them. Tikama parengani ya mzimayi m'Bible. Delilah ni mzimayi m'Bible. Inkani nyaita kwambiri. Ona kuri Genesis chisatana chichita ataki mzimayi. Okay. Lomba tajumba tabwera pali Delilah na Samson. Samson atumiwa kukapulumusa abana ba Israeli bali mu kapolo kuma Philistines. Then muja ma Philistines Samson anaona mkazi. Hata muona mkazi anamfuna. Ndiponso noyamba kunkala naye. But ona Satana wamela bwere. Chabwera chifumu cha ma Philistines. Sichenda kwa Samson mtaa. Samson mdala. Tuona mpamvu zako za paka maningi. Tuuze kwa chisisi chako chilipa. Azi wakutini kaenda kuli mdara sasa anuuza secret. Niza funika kupitira kuli mkazi. Mkazi ndiye azatoka na chisisi chapo. So that's why mfumu ienda kuli Delilah. Ikafika kuli Delilah. Fusa mwana wako kuti mpamvu zake zipati. Watu wanakupaka kwa connecting wonse wantu wao. Hadi yesa za chosa $10,000, $10,000 kupasa iwe chani. Kuti utuuze chisisi chili pali mwana wako. So that ukatuza chisisi, siwa mbisa, ukatuza chisisi, tufuna timugwia, eroti mmanyi. Eroti mvutise manji. Kwa ni mamuna wa mungu, wamile mmuza. So, Delilah akuva ndarama, akandi wa kusunga secret. Nizamufunsa. Husband akafika. Husband, I love you so much. Iwe ndi wabwino. Zikora usira pansi pano. Kulibe mamuna wamene nawo na wabwino mungai. Ndiwo mungeri. Niona unazi kwa muzima iso amba kunyengerera. Muzibana. Delilah anyengerera Samson. Tuuze secret yako. Nizambo kupembeza. Ni magwada. Palasti. Samson aona kuti first ni muono ni muntu kutakanisa chake. Je kumuuza kuti amutengeta bentambo. Zo mwezi kalibe kumangisa wana chino chili cyose sizina yobero. Urokapena ni zinzi za mene muzimu. Bwele munimange. Basi nizankara wiki. Je pa jawa Delilah manja afute wambera so. Batamanga fast. Kuyenda kukauza Satan kuti naizi ba secret pamene ilili. Akamba kuti tengani tambo. Zikalibe kusebenza hapa. Zikale za first kusebenza pa kupipaka. Azankala wiki. Sure kuti yeye mpowoke wakira chini. Ndiye kutenga ntambo bani. Kubwera kuzamanga mdara aligoni, kuzamanga mdara. Mae mdara abisa chisisi. Wayo ndoroka chabe so. Ta. Ayamba kulira mzimayi. Sure unganina ameni. Nima kuchitira vonza pamene ufuna. Pamene tinalikira utengo wa muro kuti kuli kongala kea. Because yamene kuitana kuti kachisi. Imashita intaisi kukunyengerera so. Wakamba maningi pankani ya salvation. Suka kambeko munyumba mayo munalibe shuga. Muona bwanje msoka. Ndano wamene akonda maningi babusa ise pano. Mama bachitira chana abusa. Iya ikizaya amba pa kupereka, perekani babusa. Nyumba kwa busa ninaenda kwa kunalibe beef mfuriji. Church iya amba kuchita entice man of God. Iya anatumiwa kunyengerera so, akunyengerera so. Parastuleka kulalikira za Yesu Kristo. Kuyamba kulalikira shuga eka mda. Uyu munyama atanaisa kukosa. Akafika so, sapato za chose wakumendo. Hapukutiwa so, hapukutiwa.
kumukisinga kuvituta kwamene kuja ndio you are a good husband. Afuna chabe kuti utaye choona ndiponso ulalikire chamene afuna. So pamene tilalikira utenga wa Mulungu, sitilalikira utenga wa Mulungu kukondweresa muntu. Utenga uli wonse wamene ulalikiriwa ingati ukondweresa muntu, si wa Mulungu utenga. Utenga ufunika kukondweresa mwine wake wamene akutuma kuti enda kalete mazi okumwa mu grass cup. Then waenda watapa plastic wale. Ukaleta mazi mu plastic wachita pamene akutuma tuchi. Yari. Nakamba ati mu grass cup na mdara. Wende muleta plastic. Pa around the way nezinaiba rako che. Nezinaiba rako kutuma kamba grass. Okay, nizaenda nikalete mu grass. Wende oleta mu mukombe. Kulime pamene wachita. Bakunyengerera. So utenga ukapasidwa mu muntu kutulalikiribwe. Mwine wake akutuma utenga alina chiringo, alina abantu bamene afuna kuti bamve uja utenga. Ndiponso bakamva uja utenga apize chipulumuso. Ndiye chintu chikuru reason why utenga wa Mulungu ulalikiribwe. Ninkani ya chipulumuso. Samson anafika pa point ya kuti bamunyengerera kumupukuta, so kubafa bakupapa bwino kuleta mu nyumba kukupukuta azimana. Nikamba nkani ya mzimana. Fikira ba Samson banaulula chisinsi. Chisinsi chamene banaulula chinalengesa ba Samson kuti bageresisi. Ndiponso ba Samson mpamvu zinaida. Ndiponso ba Samson wanawabora meso. Bakakubora meso waleka kuona. Ukati suona ndiwo wakungu. Ngati ndiwo wakungu uyenda kumuliro. Kutanjauza kuti ukavumburusa chisisi ku muntu wamene sali wamene ukavumburusa chisisi chamene sunatumidwa tuchivumbuluse uononga abantu because chisisi si chamene waurulira ku bantu. Tiurula chisisi chamene iye atuza kuti tiurule. That's why uona kuti lero tikamba pankani ya muzimai. Muzimai wamene tikamba suyi wamene tuona avala chitenge panja pita na kitanda. Tikamba muzimai ali mu Bible atipunzisa chani ise siku yayo. So Samson wanamuzunza anafa kufikira wawina chisatana cha wina bato. Deraira napasi wandarama. Tenga wa Mulungu tifunu konkara wochenjera nawo. Because pali ndarama ndiye pamene timasowa inu bantu otumidwa kulalikira utenga wa Mulungu. Okay. Leviticus 20:10. Verse number 10. The man that committed adultery with another man's wife, even he that committed adultery with his neighbor's wife, the adulterer and the adulteress shall surely be put to death. Wonse bamene bachita chigololo apa apedwa. Mwamuna sama chita chigololo eka, mukazi sama chita chigololo eka. Aba bantu bamakumana no chita chigololo. But taona kuti mwamuna na mkazi wonse bapedwa. Chigololo chotani chomwe chiri kuchitiwa. Chigololo chotani chomwe Bible imalankhula pa ife. Kodi ndine natenga mkashana taenda pa flowers. Chinalemba mu Bible atenga mkashana taenda pa flowers achita dama achita chigololo. Oro tiphunzira zotani. Samson kuulula chisisi ku muntu amene safunika kuulula chisisi cha Mulungu. Uchita dama. Because mukazi ndiye omwe analengesa kuti Adamu agone tulo ndiponso auke. Akauka mukazi ankaleka. Kutanthauza kuti mukazi uyu afunika kufidingiwa na information yokwana bwino kuti ankalewoza. But kubwera wina muzibambo kuchokera kunja kuzaleta information yamene siri yamene pa mkazi ndiponso mkazi ayilandira achita dama achita chigololo na mkazi. Mulungu auza Mose papiri ya Mount Sinai. Wana wako walipandukira wapanga milungu ina walichokera ino. Ndina Mulungu wansanje sini mafuna kuti wana wanga wapembeze Mulungu wina wachita chigololo. Nipase ni Mark 10:2-12.
And the Pharisees came to him and asked him, Is it lawful for a man to put away his wife? Tempting him. And he answered and said unto them, What did Moses command you? And they said, Moses suffered to write a bill of divorcement and to put her away. And Jesus answered and said unto them, For the hardness of your heart ye wrote you this precept. But from the beginning of creation, and God made them male and female one. Verse number 7. For this cause shall a man leave his father and mother, and cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. So then they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let no man put asunder. And in the house his disciples I will read verse 10 again. Just verse number 10 again. It's Mark chapter number 10. Sorry for the delay. Mark chapter number 10, I'll read verse 10 again. When they were in the house again, the disciples asked Jesus about this. He answered, Anyone who divorces his wife and marries another woman commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another man, she commits adultery. Yes, that's number 12 now. Okay. Kodi chilipa chilamulo kuti muntu asiya mukazi wake nakukwatira wina oluyiyayi. Yesu akuti Mose akuza ni kuti muchite bwanji. Akamba kuti Mose anatilembera chilamulo chakuti aliyense wose ya mukazi wake afunika kumkhala na divorce certificate. Then Yesu akamba kuti chifukwa cha kuuma mitima kwanu munalengesa kuti Mose alembeze. Lamulo inapasidwa kamba kakuma mitima kwa bantu. Bati nimbera bwino pamene akamba kuti sikoteka chomwe Mulungu aika pamozi kuchipatula. Chifukwa cha ichi mwamuna asiya makolo wake na akapita kumkazi wake. Ni New Testament. Tachoka kuli Adam. Aya mauta yasiya yokamba kuti chifukwa cha ichi mwamuna asiya makolo wake na akapita kumkazi wake na akakonza thupi limodzi. Kulibe muntu pazikora pansi omwe angate kukwanisa kupatula chamene Mulungu ayika pamozi. Uyo muntu achita damu, achita chikolo. Muzimayi akasiya mwamuna wake kukaenda na mwamuna wina. Mwamene Eva anachitira kusiya mwamuna wake na akamvera zomwe Satani anali kukana, anachita chikolo. Amen. Amen. Samsoni asiya choona cha Mulungu nokaula secret kuli Satani. Anachita damu, anachita chikolo. So aliyense omwe ali kupunzisa utenga wa Yesu Kristu munjira ina achita chikolo. Because muzimayi. Tikaliwe kwenda kutana. Nipase ni Romans 7, 2-3. Verse number 2. For the woman which hath a husband is bound by the law to her husband, so long as he liveth. But if the husband be dead, she is loosed from the law of her husband. So then, if while her husband liveth, she be married to another man, she shall be called an adulteress. But if her husband be dead, she is free from the law, so that she is no longer adulteress, though she be married to another man. Mukazi savomekezewa kuzipeza na mwamuna wina. Mukazi savomekezewa kuzipeza na mwamuna wina. Kumwe mwamuna wake akali wa moyo. Kumafunika mwamuna wake
afa, ngati afa mwamuna wake uyu mkazi achosewa pa lamulo, lamulo ikamuchoka, lamulo yaichoka ni ya mwamuna uja omwe anafa, ankara free, ankara omasuka kuyanjana ni mwamuna wina ali yesu omwe angafune ankara na mpata oyanjana na mwamuna ali yese wamene angafune. But Bible yapitiza kamba kuti amafunika kuyu mwamuna ankare wochokera kwa Mulungu. Zikomo uyu mkazi tiati mvere chisisi cha mkazi tankara tiri kurangura pa mkazi tagwira pana. Nifuna nione kuchokera muri Ephesians chapter 5 verse 31 to 33. Verse 31. For this cause shall a man leave his father and mother. Ayambao yabwerera futi yo kamba kuti mwamuna asiya makolo wake ndiponso nakapita kukayanjana ndi mkazi. Uyu mkazi uyu bankara tupiri mozi na iye. And they two shall be one flesh. Ndiponso ikara tupiri mozi. Manje question yanga ni hapo. Bible ita emphasize kukamba kuti mwamuna usiye makolo wako, mwamuna usiye makolo wako, mwamuna usiye makolo wako, noti mkazi usiye makolo wako. But set up ili pazikora pansi nakamba kale kuti mkazi ndiye asiye makolo wake kugera kuli mwamuna. Kutanthauza kuti aya malemba yali umu ise stikwana nangu pang'ono, stikwana nangu pang'ono. Aya malemba yali umu yakamba Yesu Kristo. Tientimvere. Verse 32. This is a great mystery. Ichi ni chisinsi cho bisika, cha ukwati, cha dama, cha vigorova, vamene tiri kurankura hapana. Icho bisika bwanji. But I speak concerning Christ and the church. Alankula pari Yesu Kristu ndi kachisi. Kutanthauza kuti muzimai ni kachisi. Yesu Kristu ndiye muzibambo. So muzibambo akwatira muzimai. Yesu Kristu ni mwamuna omwe anakwatira mkazi wake church. Church ndiye ijambambo inachosewa pali Adamu atagona turu amuchosa mbambo ndiponso Adamu akamba kuti bone of my bone, flesh of my flesh. Kutanthauza kuti kachisi inachosedwa patupi lake iye Adamu. So malemba yakamba chisinsi cha Yesu Kristu ndiponso ndi mkazi wake kachisi. Tinakwatira, tinaverenga Ephesians chapter 5, husband love your wives, submit. Nikafuna kuti nikuunikire chisinsi cha chikondi cha Yesu Kristu chilia. Tikaverenga pambuyo pansi. Yesu Kristu anaona mkazi. Hata aona mkazi enze kuoneka ngati ni nkotezo oipa. Okay, but chifukwa chakuti anamuona oipa, then chikondi mwa Yesu Kristu anakamba kuti chimkazi rochioneka choipa so nizaenda nichikonze then kasesa kuchikonza nichikwatira. Abwera kusakonza mkazi akuti anamkonza kumeso kuwama tose tuma kunyama kwenzepo kutukonza kufikira mkazi uyu atawama awama mali. Kristo akamba kuti ndiye mkazi wanga uyu. Seta pili pazikora pansi wokompeza mkazi mstate iliso utawa. Basi nikakwatira chimkazi chioneka so chaseruka lero chimkazi orobwani. So wezi wanoziwa ti malemba ili mBible orowa kuverengera Bible pa ukwati wako iwe sukwana mu malemba ili mBible sana rukamba iwe chikondi chako chifuna ali bwino kudana akakawanga ukaona kachana lipstick nikabwino kudana. But Yesu anabwerera kezeoneka kuyipa ndiponso akakonza akawame. After akawame ndiye pamene akamba kuti ndiye mkazi wanga. Nitanthauza chani kachisi nakala default kuchokera kuli Genesis. Adamu chisatana chaikamo doti vene Samsoni viende che vichima kachisi ya Mulungu nyinakala yo chimwa ndiponso vana va Israeli ngakadwa nali kupereka nsembe zomwe nali kupereka sisi nali kufuniwa. That's why Hebrews akamba kuti nsembe zomwe vankala vapereka kudala na kudala Mulungu simunazikonda. Ndipo malipangira tupi ili kuti lize lizangale nsembe pazikora pansi. Ndiponso ndiye
chansembe chamene mufuna kuti muchilandire. Muntu aliyense anali pansi pa ulamuliro palamulo ya Mose, kutanthauza kuti tinali ombira mu matika, tinali wofipa. But Yesu atationa kuti vana vanga vavutika. Ndiye pamene aronchina kachisi. Kachisi ndiye mkazi wake, ndiye mzimayi wamene uona m'Bible. That's why mkazi wa Loti atiuza kuti musasiye kuikapo mchere, because taona nizezibwera kusogolo. Hebrews 10 akamba kuti zonse zinachitika chinali chimvwiri tafika romba pano pamene real image ya Christ iza kwa ife. Ndiponso ndiye uona kuti kasi mkazi wa Adamu mbambo yanga naipeza finally. Iya sindize ni church na Yesu Kristo. Then afika point yokamba kuti kodisi muziva kuti ndine Mulungu wamene sankara muvipupa vamene mumanga na manja yani. Tempo yanga ine ili mumitima zanu. Kutanthauza kuti sufunika kuchita difao tupirako. That's why sitikulora iwe kuchita chigoro, kuchita dawa masiku yale. Why? Because kachisi wa Mulungu ndiye mutima wako iwe. Ufunika kumkara clean so that uyanjana na Mulungu ntawi ndi ntawi, kulingana na maitanidwe yomwe anakuitanira. Unali pansi palamulo ya Mose, Yesu anakuchosa pansi palamulo ya Mose. Ndiponso ndikupanga kachisi wanyowani. Kachisi wanyowani supangiwa ingati Yesu Kristu sana afe. Afunika kufa kuti kachisi ubadwe. Adamu afunika kugoneke watulo kuti kachisi uchosewe mutubi mwake. Yesu afunika kufa agone turo kuti kachisi ubadwe. Ndipo uona kuti kachisi uwamisiwa pano. Suna yambire pano kachisi, unayambira kudara kuli Adamu. Adamu chili chimviri cha Yesu Kristu. Koma chifukwa chopezeka patupi, sana kuanise kuchita maintain kachisi. Sana kuanise kuiwamia. Yesu opeza amfuza kuti Adamu uli kuti Mulungu wanga nabisa matiri maliseche. Ni chani yachitika kuti uziva tuli maliseche. Si ndine Mulungu wanga. Chimkazi chamene waniletera ndiye chalengeza. Yesu sakamba kuti chichechi cha sokoneza. Chechi ifunika kulozera abantu kuli Yesu Kristo. That's why atipasa mphamvu ise sotumikira utenga wa Mulungu kuti tiwaonese mdara. Ukaona mzimayi ukamfusa kuti apa manye mami watate sini baziva ayo mfuse kupanga chombo usabaziva time ikakwani ukaziva tu yo mai si wabwe mami pale batatini zakama zivaliti bwera kuno kakule majigisi akula majigisi afuna kuibalisa mwana kufusa question ya bwino kamba kuti mami nanga badati wana ndibati. Ndipo mene wachitira makristu mambiri masiku ya lero. Ndipo tapewa upeza kuti ine ndine mwana wa Pushiri, ine ndine mwana wa Mando, ine ndine mwana wa Ndani. Wankara mwana wa Mubusa, noti mwana wa Yesu Kristo. Mwamuna wa kachisi ni Yesu Kristo. Noti Mubusa. Mubusa ni mbeu inabadwa chani. Chifukwa kuti mbeu ikashangiwa iba barazi paso. Ndipo pamene talikira utenga wa Mulungu, pamene baumva utenga wa Mulungu, ndiponso bayamba kukura mu Kristo. Ndiponso utenga usefukira, bayenda bagawa na utenga na wena futi. Ndiponso tienda tipaka mubado watu mu kingdom ya Mulungu. So ingati ndiwe type ya uzimayi omwe mwana akafunsa zina ya watate wake niza kumenya kwamba kunize timu kazi nkaranja bro sani muyanga ya ipapati kazi yuzinga sani muyanga ya mene si ndiwe mzimayi wabwe. Mwana akafunsa watate wake watate wanga mami kutoronga tibanafa munuonese chabe picture niwaone. Tenga picture mwana umuonese watate wake. Uba umuze na zina yake ichinja pamene pachota ine nzankara sibanda because watate wanga ndiye wasibanda. Noti ya ichoka kamba ngati ninjara yamene wamvera cha mpangeti mumoko noti vyo ofunza kwa opu mazibusa tenti langize bana bamene batikonga chiguru cha chikonga kumbuyo kwa tiwaonese tate wao kuti tate wao ni Yesu Kristo ndiye ujana afa kufera machimo yao na kuuka. So ise tiribe bana ise gaso kama bonjo kama ndine spiritual father wako bonsa na watu wanga upeleka abantu kumuliro wababisa tate so iwe ndio una bafera ikisho
Because wasiku ya mina uzafu bonse bakara ma orphans, ma spiritual orphans. Cheti waonese mwana wangu ine sini tate wako. Nikuzivisa chabe tate wako mwamene alili because ananiululira ine kuniuza chisisi chake chonse. So chifukwa yoti chisisi chake ananiuza na tunichifikize kwa hiyo. Sindine tate wako. Koma nikuonesa kuti tate wako ni oyo. Oh, zikomo mami ponizibisa kuti tate. Oh, zikomo babusa ponizibisa Yesu Kristo. Because ndiye tate wa aba bana bamene titana ma spiritual sons. Bamene titana bana watu bapa muzimu. Tate wapa muzimu ni umozi chape. So chisisi changa chavumburusidwa andi chisisi cha mzimayi uyu ukamvera mzimayi Bible mzimayi usavutikane nazo. So unaona kuti evangelista chigororo pale viza kuvutisa enda umvere Ephesians akamba kuti chisinsi cha ukwati wamene nankaranire kukamba mBible chisinsi cha ukwati pomwe wankara muri kuverenga na kukwatirana uko pamene muchita si chanwa ni kachisi na Yesu. So mzimayi atantauza church ndiponso Yesu atantauza kunkara mwamuna wa church. So nikusiyani mupitirize be kuverenga maremba beretene ukupasani ndiponso last verse bamene nikusiyani ni Revelation 22:21. Verse 21 of Revelation 22. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Chisomo cha Yesu Kristo chinkale ndi inu nonse omwe muri kumva utenga Mulungu akudaliseni.